Адӕмыхатты истори ӕмӕ культурӕ базонын дӕ куы фӕнда, уӕд чингуытӕ кӕсыны бӕсты бабӕрӕг кӕн сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Афтӕ бакодтой нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ дӕр. Дыууын блогерӕй фылдӕр нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй ӕрӕмбырд сты Ирыстоны. Ӕмбисонды рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг ӕрдзӕй уӕлдай базонгӕ сты нӕ аивадимӕ. Ныхас цӕуы ирон кафтыл. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Раз, два, три, лево. Ирон кафт ӕрмӕст фыццаг бакастӕй зыны адӕймагмӕ ӕнцон, фӕлӕ алы къахайст дӕр къахфындзтыл кӕнын хъӕуы, уыимӕ ма музыкӕмӕ хъусгӕйӕ. Уый та зын у. Блогертӕ архайынц къухты алы фезмӕлд, алы миниуӕг сфӕлхатт кӕныныл. Цалдӕр минуты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ фӕсивӕд симын райдыдтой. Ирон кафты аивадимӕ ӕмӕ ансамбль Алан-ы ӕппӕт дунейы зындгонд солисттимӕ хӕстӕг базонгӕ уӕвын стыр амонд у, ӕмӕ уазджытӕ сӕ цин ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Вообще мурашки, настолько прям чувствуется сила вот этого осетинского народа. Мне было очень сложно, потому что вот эти даже 5 минут я прям вся мокрая, но было очень классно. Я занимался танцами раньше, но современными, плюс уличными танцами, а вот танцы такого рода нет. И, соответственно, для меня сложно было сейчас даже держать равновесие. Плюс это очень хорошо для ног, такая прям прокачка, как в зале. У меня еще попался очень такой хороший партнер. Он меня постоянно направлял, подсказывал, поэтому мне прям безумно понравилось. Хотела бы повторить даже. Дыууын цыппар блогеры бӕстӕйы 15 регионӕй къамтӕ, видеоӕрмӕджытӕ социалон хызӕгты. Интернеты тыгъдады онлайн хуызы ӕвдыстой ансамбль Алан-ы кафджыты дӕсныйад, стӕй сӕхӕдӕг цӕуыл сахуыр сты, уый дӕр. Ахӕм ӕрмӕджытӕ сӕ сӕрмагонд фӕрстыл интернеты никуы уыд, сӕ бафысджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Уыдон та ӕппынкъаддӕр сты 5 милуан адӕймаджы бӕрц. Приехали, чтобы показать республику, показать колорит, показать, чтобы развивался внутренний туризм у нас в России. Поэтому наши подписчики со всей страны увидели, насколько классная республика, и обязательно сюда приедут. Мӕнӕ сӕ симмӕ ракодтам, раздӕр куыд уыди уазӕг дӕр, кафты бар-иу радтой, рахуыдтой уый симды фӕзмӕ. Мах дӕр сӕм фӕдзырдтам, нӕ лӕппутӕ ӕрбацыдысты, мӕнӕн дӕр загътой, дӕхӕдӕг дӕр ракаф зилим, зӕгъгӕ. Ӕз дӕр рацыдтӕн, сӕрыстырӕй ракафыдтӕн уырыссаг чызгимӕ. Мӕ афтӕ дзӕбӕх ракафыдис ӕмӕ диссаг. Уыцы фембӕлдтӕ хъӕуынц. Хӕстӕг сты ӕрыгон фӕсивӕд, нӕ? Ӕмӕ уыдонӕй афтӕ мӕнӕ рацӕуынц сайтмӕ, мӕнӕ рацӕуынц интернетмӕ. Афтӕ мӕ зонынц. Фӕлӕ адӕймагимӕ мӕн афтӕ салам ын куы радтай, уӕд ӕй бамбарынц, адӕмыхатт сты адӕм, уӕлдайдӕр Ирыстон, уазӕгуарзаг адӕм, Ирыстон. Блогертӕ ма Ирыстоны уыдзысты 4 боны. Блогтур «Твоя Осетия» фӕлгӕты федтой Дӕргъӕвсы зӕппӕдзтӕ, Мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнтӕ, Гӕналдоны ком. Дарддӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дӕсныйад ӕвдисӕн ног ахуыртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, онлайн хуызы. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.